Ашьыжь Аԥсны Жәлар Реизара аҟынтәи ҳредакциахь адырра ҟарҵеит ашьха қыҭа ибга азҵаара иазку аилатәара мҩаԥысуеит ҳәа. Аха анаҩсан адепутатцәа ирыӡбеит аилатәара амассатә информациа ахархәагақәа аламырхәӡакәа имҩаԥыргарц. Арҭ амшқәа рзы Урыстәылатәи аинформациатә маҵзурақәа рҿы ицәырҵит ажәабжь ашьха қыҭа Аибга Аԥсни Урыстәылеи еимаздо аӡиас Ԥсоу аҳәааҿы ацҳа хҵан ҳәа. Убри аан аԥсуа ган иҟалаз афакт атәы акьыԥхьымҭақәа рылоуп ишраҳаз. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭрақәа инарықәыршәаны Аибга қыҭаҿы имҩаԥысуа аусурақәа зегьы аҩганкгьы еиқәышаҳаҭны имҩаԥыргалароуп. 2010 шықәса раахыс иаԥҵоуп аҳәаа азгәаҭаразы Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә комиссиа. Уи хантәаҩра аиҭоит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Акомиссиа ахантәаҩызгьы зегь реиԥш ари акьыԥхьымҭақәа рыла иаҳаз фактуп. Саргьы акомиссиа еиҳабык иаҳасабалагьы исыздырӡом абри хы-аҵыхәа. Шәаҳаз еиԥш саргьы жәоуп иансаҳа. Ара ицәырҵит адокументқәа иаҳзымдыруаз, 2015 шықәсазы иаҟаз, уи ашьҭахь иҟаз, наҟ-ааҟ ашәҟәқәа рыбжьысуан, егьиуан, аха иаахҵәаҵәҟьан абри ацҳа аҟаҵара азыҳәан аԥсуаа рганахьала азин роут ҳәа ахуҳәаатәы иҟаӡам, аха аицәажәара уи аганахь ицон. Ари иҟаҵаны шьҭа алгамҭа азыҳәан ашәҟәы рҩын, ишыҟарҵо ацҳа ишалго ала ашәҟәы рҩны адырра рырҭеит ҳслужба, апограничникцәа ҳтәқәа иҟоу. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа аԥшьгара ҟарҵеит ари ахҭыс ҳтәыла ашәарҭадаратә маҵзура иҭнаҵаарц азы. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Гиви Габниа ахҭыс ахҳәаа зуа иазгәеиҭеит ари азҵаара хлаԥшрада ааныжьра Аԥсны аҳәынҭқарра адгьыл ҵакыра ашәарҭа ишҭанаргыло. Азҵаара ықәгылеит уа, иара убри ацҳа иҟоу аҟны еиуеиԥшым амҩасрақәа ҟалар, уа иҟаӡам аԥсуа ганахьала ҳҳәалап, уажәы иҟаӡам ахылаԥшра, аԥсуа ҳәаахьчацәа уа итәаӡам, игылаӡам, аҭыԥ рымаӡам, убри азын гәаанагара ыҟоуп, иаҳдыруа изакәанда еиуеиԥшым амаҭәашьарқәа, анаркотик маҭәашьароума, даҽа кы, абри ҳа ҳҟны азин змам амаҭәашьарқәа аар ҟалоит, нас ахылаԥшра аныҟам, гәҩара узҵысуеит. Ашәҟәқәа рҩроуп аурыс ҳәынҭқарра аганахьала, нас иара акомиссиа аганахьала еилыркаароуп абри азҵаара, нас иара наҟтәи аҭагылазаашьа шыҟоу абри аҭакқәа зегьы ҳауроуп ҳара. Еиуеиԥшым убра аусурақәа иҟаҵатәу зегьы уи иҳамоу еицаҳзеиԥшу акомиссиа абзоурала убри азҵаарақәа ықәыргыланы убра ирыӡбыр акәын. Акомиссиа ахантәаҩы Валери Кәарҷиа ҳаиҿцәажәараҿы иазгәеиҭеит, Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аҿаԥхьа ари азҵаара аҭҵаара адҵаны ишықәгылоу анаҩс иаҭаххар, акомиссиа алахәылацәагьы Аибга аҭаара хықәкыс ишрымоу. Ҳара раԥхьаӡа иҟаҳҵаз убриоуп, изыхәҭоу рыдаҳҵеит, абри ацҳа аргылара аидеиа шцәырҵыз, иарбану қьаадқәа иацу, иалахәыз, ишыҟалаз, абри зегь раԥхьаӡа қьаадқәа еиқәыршәаны иаҳзаагарц азыҳәан. Уи СГБ аганахьала. МИД уи хазы иҭҵааны иахәҭоу ала аҳәамҭа ҟарҵарц. Ма ацҳа иарктәуп ҳәа иқәҳаргылароуп, мамзаргьы аҳәаа зыхьчо ҳаҷкәынцәа иаган игылароуп, ицо-иаауа аконтроль рзызуа. Ҳпрезидентгьы, Урыстәыла апрезидентгьы еиқәшәараны иҟоуп убри азҵаара шьҭихырц, уҩызагьы иахьа ацәажәара аҟан, официалла апрезидент иасҳәоит иҟаз агәаанагара. Урыстәыла аиҳабыра абри аԥхьа, Путин аԥхьа инаркны издыруа сыҟаӡам, абри абжьара иҟоу роуп абри зегь зырҵәиуа. Убыс шакәу уанӡагьы, сара излаздыруа, ҩыза хҭысқәагьы ыҟан, еицәажәарақәагьы ыҟан. Ашьха қыҭа Аибга арымаратәи ахәҭа Гагра араион иаҵанакуеит, арыӷьаратәи Урыстәыла. Ҳара ҳганахьала инхоит 25 ҭӡы. Анхацәа Адлер араион иаҳа иахьазааигәоу иабзоураны, Хәаахәҭра ҳәа Урыстәылаҟа ианцо, Аԥсни Урыстәылеи ргәаҭара аушьҭырҭатә пункт иахысуеит. Уажәы еиҭашьақәыргылахаз ацҳаҿы агәаҭара аушьҭырҭатә пункт ыҟам. Атәыла ауаажәларра рыҩныҵҟа ишьақәгылаз агәҭынчымрагьы зыдҳәалоу ари афакт ауп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.